Daytoy may kain na mapulo ket innam nga episode wano E66. Ti may kapatapaset ti podcast may panggap iti daydi umuna panakadalyasat ti kadakilan nga isla dito'y dagaan nakalubang ti yelo. Daytoy ti nasyon ang managan Greenland nga inrusat ni Fridtjof Nansen maysa a Norwego. Iti napalabas napasamak anaya dayo daunay manipud iti daydi gandat da pagsangladan. Iti kasta kinapilitan nga subyan daday din nakaituludan kadakwada kat manipod ijay in kagumaan dati naggagaod ang nagturong iti daydi gandat da paset ti daga. Iti bayat ti panagdalyasat da nakasabsabat dati natibo nga inwit nakisinsino katanda ti banbanag. Ngam sanda nagbaybayag kadagiti nalabsanda agsipod ta tiyempo ti kamkamakamen May sapay daydi balon da pagbiag da ket naikadeng a pag-isulaeng iti nairanta a kabayag ket addanto pagyibusan na. Adwa bannog ken rigat ngem nakagteng da iti pesto ti igid ti daga anang ikadeng ni Fridtjof a pangrugyan da ngagbalasiw iti interior ti isla. Kalpasan dagiti pannubok iti danum a sinangsango da itan naisupadi man met daydin dagiti pannubok a nagururay kadakwada iti tenga ti awan pagpatinggaan na ayelo iti aglawlaw da. Saanen nabilog ti usarda no diket paduyas. Kasinuglat panagpaduyas da, tinaunday panagkalkalab ken panpannagnada ang nagguyguyod kadagiti imimet da a pagbiyagan da. Iti umunang aldaw ti Setyembre, nakagtengda iti maysa a tapaw ti sangsangaten da ayelo. Ket iti panangamiris ni Nansen iti aglawlaw, napatapattana ang nagtengda tinangato a kapatagan ti yelo nga interior. Daydi elebasyon ang nagtengda, ket nagrukod iti 7,000 siya magasot ken 30 a kadapan, ket isukat nga impakdaar daydi iggam da barometer, wenno instrumento a pangsukat iti pwersa ti atmosfera, ket isut kangatuan a rukod ti pwersa a marukod na. 5 gasot ken 50 a milimetro ti merkuryo. Iti daytoy nga elebasyon, naingpis laeng arabaw ti niebe ti runawen ti pudot ti init, taday dilaeng agarup na iyarpaw a baruanay nayon. Agrunaw nga agbasa ken napigkat daytoy ket tumangken tumanen inton bumaba ti init. Daytoy naingpis a yelo iti tapaw ti napuskulan niebe adi narunaw ket isunto na ti sapin ti sumunong agurnong a niebe iti rabaw na. Kastan tuman met laeng ti pagbanagan ti sumuno a panagtudo na iti niebe iti rabii. Iti kasta daytoy nga estado ti niebe ti nakapadagsen iti banaguyod data kasla dala agguyod iti kapitakan. Nadagsen ti panagtinnag ti niebe kadagiti simaruno a lawas. No agtudo ti niebe iti rabii, magaburan ti tuldada, ket no bumigat, agkalida ti pagruwaranda nga aggapo iti uneg. Uray to dagiti pasagadda, kalyandan tumet ijay nga nakagaburanda iti niebe. Dagiti saan a makaluban a paset ti rupada, ket agpiggad iti panangan ti lamiis. Agbalay pa iti yelo iti rupa, ken barbasda, ken tumangken da pa iti bibigda. Ididimteng ti panagkapigsa ti angin, idi may kapito ti Setyembre, nagpupukda iti unag ti toldada, a naguray, iti panagkalma basit ti panawen. Nagdalyasat da iti kasla di maungungput a disyerto a yelo. Kasi ti panangisarita ni Nansen, may panggap idi kadagidi a panawen, talulaeng tinakita da iti inaldaw-aldaw. Daydi init, daydi awan tungpal na apuraw a niebe, ken isuda nga inam nga agkakadwa. Daydi kompas da, tigabay da iti turong da. May kapat ti Setyembre idi nalabsan da daydi kangatuan a bantay, a nagrukod iti 2,700 ken 20 a milya ti kangato na. Nakasalugdan, ket iti daydi diso nga ayanda, impendan asaanen nga agbayag ket makakita dan iti pudno a maris ti husto a daga. Idi agpetsa 12 ti Setyembre, nakagtengdan iti elebasyon nga agarup 8,000 agasot ket 50. Akadapan manipod iti rabaw ti danum ti baybay. Nakita ni Nansen aday di termometro nga inkabil na iti pandagtipungan na, sakbay a naturog ti rabii, ket bimabaunay idi kitain na iti agsapa. Agbabaunay ti temperatura iti rabii, ngam iti aldaw, turumuar ti init, agpangato daytoy iti makasinit.
Ni Nansen ti kanayon nga agriing iti kasapaan, tapno isu, ti agluto ti pamigat da, ket iti kasta, masyerto na, ti panakatungpal dagiti, na ikaddeng idi arasyon, ti pagluto, ken pagtaraunda. Kadag idi naginaldaw, panagguyguyo da, iti pasagad da, naiwaras ti rasyon da amakan, tunggal makalpas da ti 2 nga oras. Itaraunda dagitoy, kabayatan na nga aginanada iti apagbiit, kadagiti pasagad da. Mangrabi idamet iti naluto adigo. Pattapattaen da idin, anakaasidagdan iti paset adaga, ngam iti awan pa'y masiimda, apakailasinan da, kasman naawanan manen ti regta da Ravna ken balto. Nagdaydayamudom ni Ravna akalakayan. May saak alakay alap, ken may saa maagpay inrengreng na. Agpay suday tarab na, maagkaalakay insungbat ni Nansen. Nagpaggaak ni Ravna, so agpay sungarud aya, maagalakay ni Ravna, kinunana asim maranta. Kasanum amay baga, ti kaadayo ti may nga ungto, manipod bangir na, awan pa'y pulos na kabalasiw. Kinunan ni Balto, akasla, di napatyan day di kalkulasyon ni Nansen. Naadaan ti basit, apan nakaawat daytoy, idi impakita ni Nansen kankwana ti mapa, ket impalawag na, nukasano daytoy, anangaramid iti patta-patta. Idi may ka-17 ti Setyembre, aganay idin, adu abulan manipod iti daydi panagbabada manipod iti Bapor a Jason. Bayat ti pananganday iti pamigat da, isut imun na panakangeg da iti uni ti bilit a naggapo iti ruwar ti tolda. Iti agmatuon, imadu dagiti nakita da tumatayab iti dalan da. Isu dagiti tumatayab ti nagilasinan da, nga umasidegdan iti daga asaan anaulisan tinapuskol a yelo. Naglayag da kadagidi pasagad da iti daydi amalem, ket pagamamuan, kella at nagpukaw ni Balto, adadagay ti masungad. Adadaydi dagay ti masungad da alaod, ket nagraguda. Dimakkel day dinamnama, ket simmaranta dagidi 2 asami. Apagdengeg ni Nansen daytoy, nagsardeng da, ket nagiwaras iti sinan tsokolate a karne, wenno meat chocolate kadakwada. Kostumbre da idi, adaydi a panagdalyasat da, at tumunggal madanon da ti diso ang nagrigatan da adanunan, isagutan da ti bagbagida ti pamabusoy. Manganda iti espesyal ataraon, akas pangrambak da. Kasla kumaidi dimteng da iti sanglad, kalpasan day di manung aldaw ang nagpaypayano day di yelo ang nagkampuan da. May samanen idi dimteng da iti umivik, ken kastamet idi nakagteng da iti kangatuan na paset day di yelo ti interior. Kalpasan day di basita panagrambak da, inturong da day di panagabanseda ngagpasangat, ket indardaras da ti nagpaduyas. Ni Nansen tinangiturturong ket idi nagrugi a nagsipnget. Adda na sirpat na anangisit iti masungad na. Impagarup na nga aniniwan daytoy. Ngem iti daydiya asideg na, kelaat ana amiris na asaan nga aniniwan daydi, ket dagos nga impasungani na daydi padayas na tapno magsardeng. Apag isulat ta daydi panang sardeng na, agsipud ta pulgada laeng idi, ti kaadayuna iti iking ti tapang a nagrusod iti naunag arangkis. Dagos a nagpukaw ket nagsenyas kadagiti kakadwana a napigges as marsano kenkwana. Di kayo umay ditoy, napiggad. Naalistuan met a napasardeng ni ditrikson di pasagad na, sakbay anay paladaw dayto iti daydi wangawangan ti regkang. Apagkita dagiti daduma ti senyas si Nansen, dinagos da pinasardeng daydi panagawiyas da. Nakagteng damanen iti karengatan, anaptuan rangrangkis, ngem intuloy data adda bulan, ken nakita da ti daldalanen da. Nalawag day disilnag, ket nakapagannad da anang lisi kadagidi narway arangkis. Iti baet dagidi panagan-annad da, addalata dagiti pasamak, angan ngani da nakaisabbaan. Idi makariing da iti daydi panagkompuda, iti bigat ti may 20 ti Setyembre, day matangan da ti panakayaplag dagiti bantay, turod ken patag ti daga asaan ket a yelo. Nalapunos da itirik na, akas na pagustuhan nga ubing, iti daydi panakakita da iti mapagindegan a daga. Saanen apuraw laeng kinakita da, addan maris dagiti aglawlaw da. Naipalagip ken ni Nansen, ti buyat a kinlaod nga igid ti daga ti Norwego.
Adda kabarbaro a niebe anang arpaw iti tuktok dagiti bantay. Ket nagsilap anang isit dagiti fjord iti sakaanan da. Naamiris na, asaan to analakat ti panaglasat nga aramidan da. Ngem pinabusuyan da dagiti bagbagida iti nasaya at apamigat. Naladaw da nagirusat, ket idi rumabii, dinteng da iti narengat ken napeggad, abirri-birri iti rabaw ti yelo. Kinasapulan da ti nagpaabagatan, tapno malisyan da dagitoy, ket nakapanda iti nasisya at apagduyasan da. Nagalis dagiti yelo alinasat da, ket addapay narugpo angan nga ni nakatinagan ti pasagad. Nay darasudus anay pauyas dagiti duasami ket nay rubrub day di pasagad iti niebe. Ngan nga ni pay naibatan ni Christiansen day di igam na pasagad. Adda dimteng a bagyo a naggapo a bagatan daya ket nagsardeng da iti maysa a Olimpiadiso ket nagkampo da ijay. Iti sumuno nga aldaw may ka 20 ket maysa ti Setyembre nagniebe ket pagamuan taawanen makita da. Arig na arikapen danday di dalanda. Idi nagtenga ti aldaw, na panagsukisok danansen, Sverdrup ken Christiansen, anang amiris iti day di nakita danansen ken Sverdrup, ahielo iti sakaanan apatag iti nagbaitan ti dua arangkis. Nagbati da di Trikson ken dagiti dua asami, ta isuda ti nagipatakder iti day di tulda a pagkamponda. Nangigalot dagiti napan nagwanwan iti tali kadagiti sibat da. Daytoy tinamagsilpo kadakwada, tapno adda suporta ti tumunggal maysa, iti panagpeggad da, kas kumati panakaibet da iti kapet da iti daydi panagkalab ken panaglaktaw da kadagiti rangkis. Natitira dagiti simmari apaset ti yelo, ken napeggad dagiti adu arengrengat. Adda na si Nansen, sumilsilap anangisit, iti nagbabaitan ti rangkis, anakaluban ti niebe, ket induyok na ti ditoy, ti ungto ti tekken nga igam na. Naamiris na, adanum daytoy. Dago sa bimabada nga kakadwa, anapan nagpapas nga imminom. Nabang-aran da unay, iti panakapapaday di, kasta unay idin, a panakawaw da. Inayabanda dagidi na bati a kakadwada, asaan a nagtaktak anapan met nagpapas nga imminom. Nangitugot ni Balto ti dakkelalata, a pinununa iti danom, anangalaan na, iti pinagluto na. Iti sumuno abigat, iti naglawag basit, na amiris da nga addada iti naamamyanan adiso, ngam iti daydi inkadeng da pagdalanan. Adda iti una danansen ken Sverdrup, tapadasen da ti yelo iti lauden ti daydi diso nga ayanda. Nagturong da nagpalaod iti diso anamamyanan, ngam kadagidi nakita danansen ken Sverdrup, arangkis iti daydi ipapanda panagsukisok. Nagtutunos da nga isurot dagidi upat kadagiti pasagad nga agingga iti disso a mabalin a pakailasatan dagitoy. Sadan to agsardeng iti pwesto a pakasirpatan pailaeng kadakwada dagiti dua nga umuna. Aggapo iti likudan da daydi angin idi ket nalagan daydi panagpaduyas da. Napeggas daydi panagirusat ni Nansen a nagpaduyas agingga iti nakagteng daytoy kadagiti ayan dagiti rangkis a nagsasanggala. Iti daydi a panakakita ni Nansen ti saan a panakabalin daydi masangwanan a paglasatan. Dago sa nagsublian na pansimmabat kadagidi kakadwana. Ngem iti daydi panagsubli na, natinag daytoy iti rengat a nakataktakan na a nakasubli. Nakasardeng idin dagidi kakadwana ket nakasagana da payan iti kapeda. Idi nalpas da, nagturong da iti umabagatan. Iti sumipnget nakagtengdan iti tepang ti yelo a nagburak. Nagkampuda, ket impabigat da daydi ipapanda panagsukisok, iti mapagdalanan da. Napanagwanwan ni Sverdrup, iti sumuno a bigat, ket impakaamuna, ang mabalin ang madalanan daydi yelo. Adda dagidi paset a kinasapulan da sinaggaysa nga inawit, dagidi pasagad nga isang at, kadagiti bakras a balasiwan da. Ket itirabaw titimmangken adanom ti karayan, naglasat da kadagidi akikid arengat iti babaet dagiti na disuur asikigan ti yelo. Adda linabsanda a nailet aragka nga agingga iti sakong ti danum na. Ngam iti malem, nalabasan dan daydi karirigatan a paset ti yelo. Adda nagtengda a moraine, wenno natipon-tipon a naburburak a bato, kan saan na nagtitipkal wenno naburay a daga.
Limasad da nagsalog iti amyanan asibay daytoy, nga agturong iti daga. Intuloy da tinagbalasi waging gayti nakadanon da iti diso, nakasirpatan da iti Gadseb Fjord. Nagsardeng da ijediso, sada nagkampumanen. Iti bigat ti may 24 ti Setyembre, nagirusat da na sapa, taingkeddeng da masapul, makadanon da iti daga iti dayta nga aldaw. Nakagteng ni Nansen iti nasangat a bakras, ket iti babaday di ayan na, adda nay pasungad iti matana a daga. Nasirpat na, tinagsayasay a yelo iti daga, nagtungpal iti danaw. Nagyelo met tirbaw day di danaw. Simmalog da iti day di a bakras, ket nagtungpal da iti rabaw ti danaw. Inikat da dagidi krampon nga inkapet da kadagiti sapatos da, kinasapulan da nga inusar kadagidi na palabas nga aldaw. Nakaballa siwdan. Addan iti malikudan da ti yelo at tarpaw ti interior ti pagilyan. Ket naibanag da daydi iti unos ti 40 ket maysa nga aldaw. Iti masungad da, nagparang dagiti patpatag iti nagbabaetan dagiti bantay adaga. Nabang-aran da iti mariknada ti kaadda ti yelo ken batu, iti pagbaddekan da asaan ket a niebe. Daydi kasitgan a fjord, managan Meralik Fjord, ket tumagos nga umuneg iti laudan a paset ti Gadseb. Kinasapulan dati umuneg, mapan iti akin uneg nga ungto ti fjord. Inlasin da dagiti nangruna kasapulan da, ket intugot da tinabaelan da nga awiten. Inurnos da dagidi ibati da, ket kinaluban da dagitoy iti tarpulen a kanbas, tamapandan to sublyan a kolektaen dagitoy. Idi may 26 ti Setyembre, nakadanon da iti igid ti takdang, anarnoayan tinasamay ken nangangato amulmula ken kaykayo. Inkeddeng da ang mga rami da iti bilog, ket iso da iti usaren da Sverdrup ken Nansen, dumanon iti purok nga ayan ti tattao. Nangusar da iti duwa nga iti duga kawayan pinangrugyan daan ang sukugan. Innayon da ti ungkay na, ket dagitoy ti pinangaramid da iti duri na. Kaspan nakaparagpag na, nagkayo da iti nalapnot ken nabaked asangsanga ti kararawi. Naipamuspusan da nayaramidan da iti nakasukugan na. Imbistrad da nga indait da dilayag nga inususar da nga ikamen, akas pa nakabagi ti bilog. Nagrukod ti bilog iti agarup 8 akadapan ti kaatiddog na, ken nasurok nga 4 akadapan ti kaakaba na, 2 akadapan ti kauneg na. Agarup na bukel day disungo na, katkar na tilangan na abilog, ngem natibkar kan mabalin na ti agserbi. Isu na laeng, tadwa laeng ti makaanay nga aglugan iti daytoy. Naikeddeng adda Nansen ken Sverdrup ti agdalyasat mapan Gadseb. Nagaramid da iti 4 a paggaod, ket nangigalot da iti sangat ti kararawi iti pungto dagiti 4 a kawayan na paggaod da. Inaramid da day di may sa agaret da sarikad iti nagtengaan ti bilog. Inyaramidan dati may 2 abraso na, tapno na bakbaked. 2 na ingpis a kawayan pinagkepet da, timparis da asariked iti nagtengaan na. Kalpasan na, nangikargada iti kawes, riple paltuog, aminosyon, ken balonda ataraon. Nagdalyasat da naggagaod iti sumagmamanong aldaw. Di may 3 aldaw, addan nasirpad da sanglad, kay patukan dagiti pagtaengan dagiti Eskimo. Nasiimmet ida dagiti tattao nga agindeg, ket nagruwar dagitoy kadagiti pagtaengan da. Naariwawa dagiti nagsisiddao tattao naguumong. Naggaod da Nansen ken Sverdrup nga immasideg iti takdang. Saan met nagalumiim dagiti tattao, ket tinulungan da dagiti 2 nga estranghero simmanglad. Nadanon dan ti gayat da takdang iti laod a paset ti Greenland. Dimteng met simmabat ti maysa a lalaki nga Olandes mablaaw. Ingles kadi ti pagsasauyo, Ingles kay kadi dinamag na. Simungbat ni Nansen iti sao a Norwego. Saan? Norwego kami. Anya tinagan mo, dinamag da di imay mablaaw. Nansen tinagan ko, ket kagapgapu milaeng manipod iti interior. Pabusuyan nak amang kablaaw ken ka, iti panakaawat mo iti kinadoktor mo, kinunaday di simabat.
Naklaat ni Nansen iti daydi nga insungbat ti kasasauna, ket nga ni dayto nagpaggaak. Anya na kinakarkar na. Napaisam ang nagsakuntit iti panunot na. Di na nasurot nga awaten, adagos, daydi kablaaw anang ipangruna iti panagturpos na iti kinadoktor ti filosofya, asaan ket di aday di pananggunod na iti gapuanan nga awan pay pulos na kayaramid. Tano panunutan ti kinahusto na, daydi panang ballasyo da iti daytoy paset ti lubong, adipay na addakan a pulos ti tao, ket adayu adakdakkel ti kay papanan na, ngem tinaawat na iti akademya. Kastapay karkar na pagduyusan nga amwen ti maysa a tao ditoy, daydi may panggap iti adal na no panunutan ti kinadayo daytoy a lugar, manipod jay Kristiyaniya naggapuan na. Ken no anya ti kaadaywan iti panunot na kadagidi a panawen, ket isupay daydi panagturpos na iti akademya. Panaksalwag ti biagda tinangruna unay pakarikutan da idi. Nakiamammo daydi napansimmabat nga agnabagan Gustav Baumann. Naggapu daytoy iti Copenhagen, ket isu tinagakam a volunteer. Wenno may kadwa iti superintendente iti purok ti Gadseb. Ti Gadseb, ti kabangibang adiso daytoy nagsangladan da. Misyon amanagan na Herrnhut, daydi mismo ang nagsangladan da. Maysa daytoy kadagidi sumagmamano a misyon ti simbaan a Moravia, denominasyon ti protestante iti abagatan a paset ti Gadseb. Impatakder daytoy dagiti Aleman a misyonero. Nagdamag ni Nansen, may panggap iti bapor nga biyahe. Kasapulan nati, makapaydanon iti komunikasyon, kadagiti may tutup a makasao, ken mapakaamuan na may panggap iti panakalepas ti misyon da. Impakaamon ni Gustav, aday di maudi a biyahe ti bapor, iti daydi atawen, ket 2 bulan a nakaluwasen, ngagturong iti Copenhagen. Napanunot ni Nansen 2 bulanen a nakaluwas ti bapor, kaya't naasawen ket nakapanaw daytoyen, sakbay pay laeng daydi aldaw ti panangrugida a nagpaduyas a nagbalasiw. Awanen idi ti sabali pay a bapor a mabalinda a kamakamen, ijay apaset ti laod ti Greenland, tapno pagluganan da nga agawid. Daydi naudi na bapor nga aggapoy ti laod, ket adda ijay lugar nga Ivigtut. 3 agasot a milya wenno agarup 5 agasot a kilometro ti kaadayo ti Ivigtut, manipod ijay Gadseb. Naikeddeng nga agluwas daytoy iti tenga ti Oktubre, ket iti kasta, awan ti panakabalin na makamakam da daytoy. Iti daydi unos ti panagdaldalyasat da, daydi ayat da makagteng a daras makaynana iti bapor, ti nagnaynayon ang nang paregket, ti panagdardaras da anang ipalpas, iti daydi panagbalasiw da. Ngem daydi panakaupapay tirik na ni Nansen, ket rinimbawan ti danag na iti panangipagarupto dagiti pamilyada anataydan no awan ti maydanon pakaammo kadakwada. Sinangaili ida dagiti misyonero, ket sinarabo ida tirambak ijay Gadseb. Inwagayway dagiti pumurok ti bandera ti Dinamarca, ket kas kadawyan panangablaaw ken panangipaay ti panagraem ken pamadayaw iti dayawen da sangaili, pinagpugsuda dagiti kanyon iti sumagmamano a daras. Kalpasan ti 2 bulan kaaddadat iti atap alangalang, nabangaran unay da Nansen ken Sverdrup, iti daydi pa nakabalinda nagdigos, nangidalimanek iti bagbagida, ken nagsukat iti kawesda. Adda dimteng a bagyo naggapo iti abagatan, ket naitantan ti panakaypatulod ni Nansen, iti balon ken tabako kadagidi kakadwada nabati pay ijay Ameralik Fjord. Awan ti manugot kadagidi Eskimo nagkayak napan Ameralik Fjord, iti daydi a panagbagyo na, ket naguray da aging gayti nagkalma ti panawen. Nakabirok day tinayat natangdanan napan nagkayak anang itulod iti mensahe ni Nansen iti kapitan ti bapor a Fox nga da ijay Ivigtut. Tagikwa ti Akshi Kriolith Mino Handel Siebek ijay Copenhagen daydi bapor a Fox, ken isu daytoy ti agluwas iti Oktubre, manipod ijay. Impatulod ni Nansen dagiti surat na mayawat iti kapitan. Iti sabali a bangir, nangurnos daydi maysa a pastor ti 2 a tao may baon ni Nansen,
Amapan mangibalon kadagiti kakadwada, anabati jay Ameralik Fjord. Nangipatulod metpay ti surat ni Nansen. Anang ipakaammo iti panakagtengda anasayaat. Impatalgad na nga impakaammo, ti panangururnos na iti mabaon ang mangipan iti bilog, ang mga lakadakwadag sipud tawan paylaeng idi ti mayat ang mabaon nga agbilog, gapo iti panawen. Kinabigatan day di panagluwas dagiti binaon na anagkayak ijay Ameralik Fjord, dagos met anabirukan dagitoy, dagiti nabati ijay akakadwada Nansen. Naamuan dagiti daduma a misyonero, ijay aglawlaw ti Gadseb, ti kaadda Nansen, ken maipanggap iti daydi imbanag da nga ekspedisyon. Idi naamuan da ti kaadda, dagiti nagururay kadakwada ijay Fjord, nagipatulod dagiti misyonero, tinapan nagited ti balon kadagitoy. Binilinda dagiti impatulod da at tao, akadwaen ken taribayan da dagitoy, aging ga iti dumteng da di maururnos a bilog, a may patulod a pagluganan da. Idi may 7 ti Oktubre, simmangpet dagiti imuna binaon ni Nansen, anang itulod iti balon kadagiti kakadwana. Naawat na day surat ni Dietrichson, anagyaman kadagiti naawat da provisyon, ken nang ipakaamo anasaya at ti estado da. Dua nga aldaw kalpasan na, si Maya at ti panawen, ket naibailan day di nabulod na abilog iti maysa pastor, tinapanijay Ameralik Fjord, anapan nangala kadagiti kakadwada, anagururay. Simmangpet dagitoy jay Gadseb, idi maysa nga 12 ti Oktubre. Idi ngan agturpos ti bulan, simmangpet ang nagsubli dagiti naibaon ang nagkayak, anapan ang itulod iti surat ni Nansen, ijay bapor. Imbagada day dibilin ti kapitan, adi na ida maurayen. Ngam inawat na dagiti surat nga impaw iti Nansen, amapan iti Scandinavia. Day di surat ni Nansen, ken Herr Gamel, nga sponsor day di mission na, ken day di surat ni Sverdrup iti amana, tinakaigapuan ti panagsaknap iti Europa ti damag may panggap iti day di panagbaligi da Nansen, anang balasiw iti Greenland. Nagindeg ti grupo iti Gadseb iti sumagmamano a bulan, ket kabayatan day di kaaddada ijay, ginundawayan ni Nansen day di a tiyempo, anangadal kadagiti panagbiag pamati, ken kababalin dagiti Inuit nga gindeg ijay. Nakipagtaengda kadagiti Eskimo, ket inadalda dagiti wagas da nga agkayak ken aganop. Saan anay linged ti panagraem ken panagayat ni Nansen kadakwada. Insurat na dagiti obserbasyon na, may panggap kadagiti Inuit, kadagiti sinursurat na kalpasan day di apadas da. Kinunana, nakakakaskas daaw ti awan a kinasamsamda ken ti kinaayayat ti kababalinda at tao. Iti kinakadawyan ti panagikinadwada, ken ti wagas ti panagbiagda, nga awan apal ken kinabuklis, ken dagiti nagigidyatan da iti panagbiag, ket saan ana magbalin kadakwada, ang managilem ken naagom. Idi may 15 ti Abril, 1889, 1889, simmangpet ijay Gadseb, day di bapur ang nagapo iti Dinamarca, ken managan Hovig Bjornen. Kinablaawan ida ti kapitan ani Lieutenant Guard, ket pinadayawan ida ti kapitan iti panagrambak iti uneg ti barko. Idi dimtengan day di ilulwas da, nasaem day diriknada a pumanaw. Maysa kadagidi nagayem ni Nansen, ni Eskimo, ken nang sangsang nga ilikan kwa na ijay taeng na tinagkuna. Itan agsublikan, ijay na indaklan alubong ang naggapwam, nga imay kada kami. Adu ti maduktalam a kabarbaro ijay, ken mabalin asaan ngagbayag, ket malipatan na kamin. Ngam di da kantupulos lipaten. Idi rumuaran day di bapor ijay fjord, amapan iti taaw, nalabsanda dagiti tallo a kalalaingan nga agkayak agagayem da nga Eskimo. Naguray dagitoy ijaya adisso, iti panaglabas ti bapor tapno, mangibanag da iti pamakada a saludo, babaen iti panangpaputok da kadagiti tallo a paltuog da. Bayat day di panagdalyasat da nga agawid, sinangaili ida ti kapitan, anapalaos ti gagarna, anangam mo may papan iti day di ekspedisyon da, nga imbanag da. Nangayad day di panakasarabo da ijay Copenhagen, ididimteng da ijay,
idi may ka-21 ti Mayo, ti 1889, 1889. Makadomingo day dinay paay a panakarambak kadakwada. Idi sumungad day di bapor iti may ka-30 aldaw ti Mayo ijay Kristyaniya wen Oslo, nay matangan dagidi nagsangpet dagidi intar ti adu a bilog, anapno ti tattao, ken armada ti bapor a nagpadpadaan iti naywarwarnaken nga isasangpet da. Kinuna ni Dietrichson ken ni Ravna, daydi may sa asami a kadwada. Kitaam Ravna, saan ket din ang makaiayo day taabuya, ti kaadu dagiti sumabet kadatayo at tattao? Wen, nasayaat, nakasaysayaat, ngam anya kuman noog sa dagita kinunana. Kam maudi ti daytoy apadas da. Iti bayat kaaddada, idi jay Gadseb, insurat ti Nansen ti libro na anapauluan, ti biag ti Eskimo, wenno Eskimo life. Idi dimteng ti panagawid da, nangiyawid da ito ti adu agamgameng a pagadalan, wenno artifact, a naggapo iti Greenland. Iti libro nga insurat na may panggap iti daydi panagindeg na ijay Greenland, anak ipagbiag kadagiti Inuit. Innayon na nga insurat di Daniel nga insagot kan kuana ti maysa taga Greenland nga agnagan Christian Rosing. Naisurat dayto iti sarita dagiti Eskimo ken nayulog iti Ingles. Nayulog met dayto iti Lucano anay basar iti nakayulugan na nga Ingles. Daytoy daydi Daniel. Innem alalaki nagdalyasat manipod Norwego. Upat kadakwada ti Norwego, duat isami. Naglayag da iti bapor a Norwego, simmangladda iti akindaya at takdang, ket naitugot amin agargaret, kadakwada. Naglasat da bimalasiw iti patag a yelo, nagsagaba da iti adu, ijadalan da. Naawanan da ti adu-adulin at taraon, ken nagmaymaysa a Paris ti kawes. Nagturpos tinasapa, dagidi kapeda, kastamet ti tabako da. Nupay kasta binalasiw da ti patag a yelo, ket nagtengda takin laod at takdang. Dua kadakwada ti imay ditoy Gadseb, manipod a Merlik Fjord. Adda imetda abilog, nga isot datdatlag unay, upat kadakwada, tinabati a napanawan, nangigan mi nga dasami kadakwada, mailiw kami, a makakita kadakwada. Kamaudyanan na dimtengda, dagiti sami ken dagiti kakadwada adwa. Kas kadawyan na pangkamidjay, pagsangladan ta sarabwen mi ida. Maysa kadagiti sami, ti agarup agpilay, iso ti basit unay. Ket adda na nga to ken natirad agurrana. Dayjay dakdakkel kanyada asami, addaan gurra nga upat ti sulina. Adda suot asaping dagiti sakana, ken dakkel a kagayna. Isu tinaanos unay, ken nakatagtagari. Daytoy ti gapu, adagiti babasit at tao ti Greenland, nagbalin a managayat ken kuana. Daydi pa nakalipas ti ekspedisyon nga inrusat ni Nansen, ket nangrugrugyan laeng dagiti inrusrusat tapay, apa nag-ekspedisyon ngem sa balinto asarita dagitoy. Daytoy akam maudi ket may panggap iti naindaklan asirib na serbi abiyag ni Nansen. Daydi duktal ni Nansen nga insurat na iti thesis na iti zoology, ket nangirusat iti baro a paset iti medisina a mangadal ken mangsukisok may papan iti neuron. Ngem idi 1896, 1896, imbawing ni Nansen ti interes na iti oceanography. Panagadal daytoy may papan iti taaw. Adu a panagdalyasat iti taaw ti imbanbanag na, ket adu ti gapuanan na, nakatulong iti panakapartuat ti adu a modernong aramaten ken instrumento iti danom. Saan ang nagpatingga dagiti naysalsalumina a naybanag ni Nansen kadagiti ekspedisyon, ti panagduktal wenno iti panagsukisok iti sensya, ken panagadal iti medisina. Narway dagiti napapateg agapuanan na. Nagakempay ti napateg unay iti politika iti pagilyan a Norwego. Nagbalin daytoy nga impluensya iti panakasina ti Norwego iti Suecia, tapno maadaan ti Norwego iti kabukpukudan na panagturay. Inalukoy na ni Prinsipe Carlos iti
Dinamarca, idi 1905, 1905, nga awaten na ti trono iti Norwego, apaman naisinan daytoy iti Suecia. Manipud 1906, 1906, aging iti 1908, 1908, nagserbi ni Nansen a panakabagi ti Norwego ijay London, Inglaterra, ket nairaman iti panakaibanag dedi Integrity Treaty wenno tulag ti integridad a garantiya ti kinawayawaya ti Norwego. Pinirmaan daytoy ti Britanya, Pransya, Alemanya ken Rusya idi 1907, 1907. Idi 1921, 1921, impangruna na ti matang na iti Liga dagiti Nasyon. Nadutukan daytoy a kangatuan a komisyoner para kadagiti awanan kamang wenno dagiti tattao a refugee. Inrusat na a solusyon ti kaadda ti pasaporte a mayted kadagiti napatalaw at tattao kadagiti pagilyanda gapu iti gubat tapno makadalyasat da. Isu daytoy tinapanarganan a Nansen passport. Daydi nga inakem na ti nakayawatan na iti premyo a Nobel nupay adu kadagiti immununa agapwanan na iti siyensa ken medisina anay karikuma iti dayta a pamadayaw. Indunar na daydi premyo na kwarta kadagiti programa a panangtulong kadagiti tattao nga awanan estado. Idi 1926, 1926, naitudingkan kuana pamadayaw ken panangraem iti akem akas rektor ti Universidad ti San Andres isjay Scotia wenno Scotland. Idi inawat na daytoy nang ted ti palagip kadagiti tumanor a baro a henerasyon. Kinunana, addaantay amin iti disso iti labes ti pagpatinggaan nga intay birukan iti panagbiag tayo. Anya pay ti dawaten tayo. Ti akem tayo ket ti mangbirok iti dana nga agturong iti daytoy. Nalabit nga dayo adana, narigat adana, ngem dumteng kadatayo ti panakaayab ket kasapulan a mapantayo. Nairamot a nauneg iti galad ti tunggal maysa kadatayo ti espiritu ti panagayat amang padas iti pannubo. Ti ayab ti langalang, agkebba-kebba daytoy ti sirok dagiti gungunay tayo. Mangibambanag iti biag anaad-adalem ti kay papanan na, nangat-ngato ken nataktakneng. Iti unos ti panagbiag ni Fridtjof Nansen ken uray kalpasan daydi ipapatay na, adu a pamadayaw ken panangbigbig kanay paay ken kuana, manipod kadagiti na dumaduma a pagpagilyan. Nabigbig a dadaulo ti inobasyon iti naduma-duma alinya ti pagsiriban ken inventory ti naduma-duma a banag a nakayusaran ti siyensa ken henyo a kapanunutan. Intaktakder na dagiti tattao nga awan kamang na agingga iti daydi panakatay na. Agtawen ti 58 ni Fridtjof Nansen idi pimusay iti may 13 ti Mayo 1930 ijay Pulhogda a pagtaengan na ijay Oslo a syudad with Kapitolyo ti Norwego. Kalpasan daydi ipapatay na, kinuna ti maysa a maraem a kabalyero ni Apo Robert Cecil may papan ken ni Fridtjof Nansen. Amin a nasaya at agandat ket suportaran na. Awan bubutngan na amang ibanag iti kapya, gayem ti hostisya, ken talged amanay nayon amang itaktakder kadagiti nakapsut ken agsagsagaba. Naisalsalumina nga abogado, ministro ti gabinete ken miyembro ti parlamento ti Britanya ni Apo Robert Cecil. Nagbalin pay akang runaan a ministro ti Britanya iti namitlo manipod 1885, 1885 aging iti 1902, 1902, ket daydi pa nagraem na ken ni Fridtjof Nansen ket maysa a pamadayaw a kabukbukodan na. Manipod 1950 ket 1954, tinawen a mangyawa ti United Nations High Commissioner for Refugees iti Nansen Refugee Award, kas panglagip ken panangbigbig ken ni Nansen. Maiyawat daytoy iti individual, organisasyon, wenno gimong a nagsaksakripisyo, anang ipapaay iti nasaguday a panagserbi, ken napinget a panangiyalikaka kadagiti tattao a napatalaw ken awanan kamang nga estado. Adu dagiti naduma-duma adiso anay nagan ken kuana, adda Nansen Crater ijay bulan,
Nansen crater iti planeta a Mars. Nansen Basin a paset ti danum iti Arctico. Nansen Sound a danum iti Canada. Fridtjof Nansen Peninsula iti abagatan daya ti Greenland. Mount Nansen ken Mount Fridtjof Nansen nga agparis nga disso iti Antarctica. Mount Nansen iti Canada. Nansen Land iti Greenland. Nansen Island iti Antarctica. Nansen Island iti France Joseph Land iti Russia. Ken Nansen Island iti Baybaykara, Russia. At dapay asteroid, ana panaganan iti 853 Nansenya, nga adday ti sistema solar iti lawang. Ti armada a Noruego, ket addaan pay naituding a Nansen class, dagiti bapurda. Pamadayaw, nabukel daytoy a sarita manipud kadagiti nasukiso nga impormasyon, ken sarita iti Ingles a naadaw iti internet, ken pabla a nagapu iti Wikipedia, from Museum, Britannica.com, Oriextra.com, Nobelprize.org, RSGS.org, NB No Translation of Nansen's First Crossing Greenland, Fridtjof Nansen Arctic Explorer by James D. West, ken Nansen F31 July 2018. Team from Roland Huntford, Nansen Explorer as Hero, Duckworth and Company, London, 1997. Pada-pada dagitoy ang nagbasaan, ken nagsukisukan, idi Agosto 20, agingga iti Setyembre 12, ken Disyembre 1, agingga iti Disyembre 13, 2021.